Illeq marlunngornermi juunip 15-ianni toqqaannartumik assigiinngitsorpassuarnik sammisaqarfiusussaq aallartipparput. Ilaatigut nunatsinni oqaluuserineqarpiarneq ajortoq toquinnarusuttunik ikiuisarnermut tunngasumik allaaserinnissimasumik apersuillutalu pulaartoqassaagut. Aamma Ilulissanut aalisartut piniartullu siulittaasuat toqqaannartumik apersussavarput. Aallakaatitsivitsinni ilinniartitsisumik ukiunilu qulinik ataannartumik klasselæreriusimasoq atuartuutaanillu pulaartoqassaagut. Naggataatigullu isiginnaartitsisunngulerpissut pulaartorissallutigit. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maannalu sammisassatsinni siullermut tunngasumut pulaartoqarpugut, tassa Nuunu Pinsaar nunatsinni ammasumik oqaluuserineqarsimanngitsumik toqorusuttunik ikiuisarneq pillugu bachelorinngorniassutigisaminik allaaserinnissimasoq pulaartoqarput. Nuunu Pinsaar, tikilluarit. Qujanaq. Tassa illit nunatsinni ammasumik eqqartorneqarneq ajortumik, tassa toquinnarusuttunik ikiuisarneq qallunaatut ima taasartakkamik aktiv dødshjælperimik taaneqartartoq aallarniutigalugu tassa sammisussanngorparput. Taanna soormitaavaana allaasererusussimaviuk? Tassa uanga nammineerlunga teologimik ilinniarlunga aallartinnikuuvunga pissutigalugu upperisarsiornerup tungaatigut soqutigisaqarama. Kisiannili aamma ilinniarnermik ingerlanerani paasiartulernikuuara teologi assigiinngitsorpassuarnik imaqartoq, imaappoq Biibilimut inuullu Guutimut attaveqarnerani taamaallaat tunnganngilaq. Kisianni aamma inummut tunngasorujussuuvoq, taavalu inuiaqatigiilerinermut aamma tunngasorujussuulluni. Taamaammat uanga nammineerlunga inuiaqatigiilerinermut soqutigisaqareerlunga taavalu ilinniarninni aamma samminikuugatsigu aktiv dødshjælp qallunaatut taamatut taaneqartartumik kalaallisut aalajangersimasumik taanna suli taaguuteqanngitsumik, taanna assorsuaq soqutigalugu aalajangersimavara allaaserissallugu. Aap. Ammasumik oqaluuserineqarneq ajortumik allaaserinnikkavit qanoq issimava? Tassa nunatsinni oqaluuserineqarsimanngimmat taava uanga nammineerlunga nunani allaneersuni allaaserinnissimasunik ujaasisariaqarsimavunga. Taava aamma taamaammat nunatsinniillu isummat tusarusullugu aamma allanik apersugaqarnikuullunga, kisianni soorunami imaannaasimanngilaq allaaserinninnera pissutigalugu kalaallit qanoq isumaqarnerat uanga aamma tusarusukkaluarlugu, kisianni eqqartorneqarnikuunngimmat ujaasingaatsiartariaqarnikuusimavunga. Aa. Tassa ikiuisarneq nunani allani taamatut atuuppoq, kisianni Danmarkimi inerteqqutaalluni. Tamannalu tassa nunatsinni ila ammasumik oqaluuserineqarneq ajormat. Immaqa allaaserinnikkavit arlaatigut naammattuuisarpit ilisimanninngitsunik? Immaqa aamma isiginnaartut massakkut eqqarsassapput qanormitaavaana taanna isumalik. Nassuiarsinnaaviuk? Suu, imaattoq, toquinnarusuttunik ikiuisarneq taamatut nutsersinnaavarput, imanna pisoqartarpoq assersuutigalugu nunani allani akuerineqarnikuni toqujartortunik imaluunniit napparsimasunik inoorusukkunnaartunillu nakorsaq ikiuisinnaasarpoq, assigiinngitsunik iliortoqarsinnaavoq assersuutigalugu, assersuutigiinnarutsigu una kræfterluni toqujartorpoq, nakorsaminngaanniit nalilerneqarnikuuvoq qaammatit pingasuinnaat inuusinnaasoq. Taava nunani taakkunani akuerineqarnikuni assigiinngitsunik iliortoqarsinnaavoq, imaappoq nakorsaq nammineerluni ikiuilluni, qanoruna, medicin, taanna eqqaani sapileriga. Nakorsaatit atorlugu, una napparsimasoq tunisinnaavaa imaluunniit aappaattut nakorsaatinik tunniussisinnaavoq napparsimasumut. Taanna nammineerluni iisilluni taakkua iisartakkat nakorsaatit atorneqartut kingunерissavaa taanna napparsimasoq toqunissaa. Ja. Yes, uterfigeqqissavatsigit. Maanna katsorsarneqarsinnaanngitsumik nappaateqarnerup kinguneranik inuit piartortut ilaqutaasunut najorneqartarput. Piartortunullu ilaqutaasut piffissap kingulleq sakkortuumik nalaassinnaasarpaat. Taakkua ilagaat Nuummeersoq Aviaja Roman Hansen. Jamen, når man selv oplever... Nammineq angajoqqaarisat nappaateqartut nalaassimagaanni soorlu uanga ataataga puiguttornermik nappaateqartoq misiginikuugiga. Puiguttunngornermik nappaateqarneq ilungersunartuuvoq. Inummi nappaateqartoq susinnaajunnaariartortarpoq. Taamaammat taamatut nalaataqartut kissaataasa tusaaneqarnissaat pitsaanerussagaluarpoq. Apeqqummik taassuminngarpiaq ukiut 12 matuma siorna aperisimasuugumma tapersiisimassanngikkaluarpunga. Ataatagali nappaatigisaminit napparsimagaatsiareerluni toqquteqartoq takoreerlugu toqorusuttunik ikiuisarneq akuersaalernikuuara ataqqinnilerlungalu. Toqorusuttunik ikiuisarneq pillugu ammasumik eqqartuisoqarnissaa Aviaja Roman Hansenip aamma pingaaruteqarsoraa. Jeg synes, det er vigtigt, også fordi at Inuiaqatigiit ilutsinni eqqartorneqarnissaa, ilaqutariillu aamma akornanni eqqartorneqarnissaa pisariaqarsoraara. Nalunngilara toqorusuttunik ikiuisarnermut tunngatillugu tapersiinngitsunik inoqartoq. Taamaattorli eqqartortalerutsigu ammasumillu oqaluuserisalerutsigu taava paasisinnaanerulersinnaavarput toqorusuttunik ikiuisarneq sooq ammaffigineqarnersoq piumaneqartarnersorlu. Toqorusuttunut ikiuisarneq kikkunnulluunniit ammatinneqanngilaq. Sukannersunik inatsiseqarpoq. Taakkulu malinneqartarput. Tassani oqaloqatigiinnerit arlallit ingerlanneqaqqaartarput. Inatsisillu tamaavimmik ilumut malinneqarnersut qulakkeerneqaqqaartarput. Regler, inden man kan lave aktiv dødshjælp. Det er jo ikke bare en hvilken som helst, der kan gøre det. Ilanngutassiami apersorneqartoq Aviaja Roman Hansen inuttut nammineq misigisimasani aallaavigalugit oqaaseqarmat erseqqissaassutigissavavut. Nuno Pintsari, tassa allaaserinnikkavit ilaatigut nunatsinni palasi 27 apeqqutinut nassitsivigisimavatit, taakkua qanoq qisuariaateqarsimappat? Tassa apeqqutinut nassiussinikuuvunga periarfissiillungalu piffissami aalajangersimasumi akisinnaanissaanut. Taava tassani 27-ni apersuutinik nassiussanni pingasuinnaat akinikuupput. Ja. Ja. Soormi taavaana taama ikitsigisut akisimasut? Paasiviuk? Paasinngilara sooq taama ikitsigisut akinersut, kisianni piffissaliussara aamma sivitsornikuugaluarlugu, neriuutigigaluarlugu kingusinnaat akisinnaanissaannut, kisianni imaattoq. Imaassinnaavoq palasitut atorfeqarnertik pillugu ammasumik eqqartuerusunngitsut, eqqoriaaginnarpunga imaluunniit ilisimasaqarfigilluanngikkaat, imaassinnaavoq palasitut atorfeqarlutik ulapippallaartutut imminnut misigisimasut assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaapput. Tamatuma saniatigut allaaserinnikkavit qanoq paasisaqarpit? Tassa paasisaqarnikuuvunga imaat, tassami. Uanga nammineerlunga allaaserinnippunga paasititseerusullunga annertunerusumik, taavalu oqallitsitserusullunga. Kisianni aamma inuiaqatigiinni oqallisigineqarusunngitsoq aamma paasinartoq paasivara, apersugassarsioraangama akerusunngitsut amerlasoorujussuusarput. Uagut nammineq ilisimatusarfimmi ilinniartitsisugut tamarmik, tamangajammik qallunaajupput, taakkuali ammasumik eqqartuisinnaasarput una toquinnarusuttunut ikiuerusuttunut tunngatillugu. Kisianni annertunerusumik uagut kalaaleqatinnik ammasumik eqqartuerusuttumik naammattuinngitsoorpunga. Aap. Ja. Taava nunatsinni ammasumik oqaluuserineqarnissaa eqqarsaatigalugu piareersimaffigineqarnersoq qanoq paasisaqarfigiviuk? Misigisimavunga uagut Kalaallit Nunaanni immaqa imminortarneq, amerlasuut imminortartut, tamatta immaqa nalunngisaqarpugut imminorsimasunik. Immaqalu taanna pillugu eqqartorneqarusunneq ajortoq, imaassinnaavoq sanilliunneqartartoq tassunga. Kisianni uku ikittunnguit oqaloqatiginikuusakka kalaaleqatitsinni soqutiginnittunik ukuunerusarput qanigisaqarsimasut, soorlu Aviaja aatsaannguaq oqaluttuarpoq. Qanigisaqarsimasut napparsimasimasumik taamaasillunilu soqutiginnilersimalluni uunga qulequttamut. Aap. Tassa Hollandimi ikiuisarneq 2001-imi akuerineqarpoq, taamatullu aamma Belgiami 2002-mi. Danmarkimili inerteqqutaalluni. Nunatsinni ileqqorissaarnermut isumalioqatigiissitaqartuuppat sutigut arlaatigut iluaqutaassagaluarpa? Tassa ila iluaqutaassagaluarpoq peqqutigalugu uagut ileqqorissaarnermut tunngatillugu inuiaqatigiinnut assigiinngitsunut atassuteqartuugami imatut paasillugu etisk rådeqartuuguni Kalaallit Nunaanni, taava taakkua inuiaqatigiittut nassuiassagaluarpaat tunngavilersorlugulu uagut qanoq inissisimanerluta toquinnarusuttunut ikiuerusuttunut pillugu. Taava assersuutigalugu Danmarkimi ileqqorissaarnermut ataatsimiititaliaqarpoq Danmarkimi. Taakkua isummersornikuupput qanoq inissisimanerlutik inuiaqatigiittut. Uagut aamma taamannak ataatsimiititaliaqartuugutta saqqummiisinnaagaluarpoq taamannak qanoq uagut inissisimanerluta tunngavilersuisinnaallutillu. Uagut inuiaqatigiinnut allanut sanilliussinnaannginnatta, soorlu aamma assersuutigiinnarlugu Danmarkimi ileqqorissaarnermut ataatsimiititaliaq Hollandimi aamma imminut sanilliussinnaanngitsut. Taamatut soorlu naggataata tungaatigut oqartussanut illit oqariartuuteqarusuttuuguit, qanoq oqariartuuteqassagaluarpit, qanoq iliortoqartariaqaraluartoq? Tassa taanna pingaarnerpaajuvoq uanga isumanni alloriarneq siulleq ileqqorissaarnermut ataatsimiititaliamut aallartitsinissaq. Aamma Inatsisartuni ilaasortani arlaleriarluni aamma qaqinneqartarnikuuvoq iluatsinngitsoortumilli. Taanna aallartinneqartuuppat taanna ataatsimiititaliaq taava tassa alloriarneq siulliussagaluarpoq. Taava taakkua assigiinngitsorpassuarnik eqqartuisinnaagamik. Toquinnarusuttunut ikiuineq taannaannaanngitsoq soorlu peersitsisarnerit assigiinngitsorpassuarnik eqqartueqatigiissinnaapput. Taavalu taakkua ataatsimiititaliaq assigiinngitsunik ilaasortaqarsinnaapput, soorlu assigiinngitsunik ilinniarnikunik, ilinniartitsisut, psykologit, nakorsat assigiinngitsunik tunuliaqutallit ilaasortaaffigineqarlutik, taava taakkua nammineerlutik atorfimminni, qanoruna, misilittakkatik najoqqutaralugit tunngavilersuisinnaapput, sooq uagut taanna nunatsinni atortikkusunnginneripput imaluunniit aallartikkusunneripput. Aap. Nuunu Pinsa, unnummut qujanaq pulaartuusinnaagavit. Qujanaq illillu. Tassa massakkut aalisarnerup silarsuaanut pinngortitamullu eriaginninneq sammilaalerparput, maannalu toqqaannartumik attaveqarfigissavarput Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq Aapili Lange. Aapili, aluu. Aluu. Ilissi piniutaarsiutinik aalisaataarsiutinillu nissiiniarneq taamatuttaaq aalisarfiusartuni piniarfiusartunili eqqakkanik katersititsineq peqatigiiffissinniit aaqqissuuteqqammerparsi. Taamatut iliuuseqarnersi qanoq ataqatigiissarpisiuk? Aa, ataqatigiissarparput, ataqatigiissarisut marluk. IABP-mi aningaaserisoq Hans Otto Sandgreen uangalu. Ukiut aappassaat taamannak, tassami ataannartumik ataqatigiissarparput. Ilulissat eqqaa, Torsukattak Ilulissallu Kangiat. Ukioq manna aningaasaliisussarsiornermi ataqatigiissarparput tunitsiviit pingasut, Polar Seafood, Royal Greenland, Halibut Greenland, taavalu Qalut Running taakkua atortussanik tapiipput. Taakkua piviusunngortippaat. Kisianni piffissami annertuumik tigusisarput taanna piniutaarsiutinik, sumiiffiit, oqimaatsoqarfiit tamaasa ujartortarnerani. Ilulissat eqqaani Tamanna ataqatigiissartarparput. Aap. Ilulissat eqqaani eqqagassanik imaanut katersititsinersi qanoq ingerlava maannamut? Piareeqqammerpoq Ilulissat eqqaani, Saqqatsinnimi taasagarput Ilulissat saavanilu. Kisianni ilaatigut angallatit pingasut tassani nissiiniaatippagut tunitsiviit taakkua tapiinerinni. Naammasseqqammivoq kisianni suliaq alla unitsinngilarput, Torsukattak oqimaatsoqarfiit, unnuisarfiit tupertarfiit, illuaqqat eqqaai tamaasa siornatigut saliivigissavagut. Massakkut suliaq ingerlavoq, oqimaatsoqarfinnik ujaasiuvugut, positioninik piumavugut. Aap, taamatut eqqagassanik katersinissinni suut unammillernarsimappat? Unammillernartutut oqaatigisinnaavara ukiup aappassaa Miljøfondiminngaanniit taperneqanngilagut, qinnuteqartaraluarpugut. Kisiannili uninnarunnanngilagut aamma qanittumi aalisarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit saaffigitippugut ippassaq aqutsiveqarfiit marluk avannarligut Uummannaq Upernavilllu eqqaani misilittakkatsinnik ataqatigiissarisutut ilisimasatsinnik ingerlatitseqqissalluta angalatitaassasugut. Taannalu akuerivarput aamma tapersersuerusukkatta ilaasortagut Ilulissaninngaanneersut avannamut aalisariartarneri pissutigalugit aamma peqatigiiffipput aqutsiveqarfinnut taakkununnga aningaasaleerusuppoq. Suummita ajornartorsiutaanerpaasimappat? Ajornartorsiutaanerpaasimapput immaqa eqqakkat katersorniarneri. Torsukattammi siorna. Taava massakkut aamma eqqaasoqareersimasoq paasivarput. Tassami positioninik taavalu eqqagaasinnaasunik ujaasivugut. Taanna kaammattuutigerusupparput sumut tamaanga eqqaaginnarneq unitsittariaqartoq. Tamakkua eqqagaanerupput ningittakkat piareerikkani taasakkagut. Taakkua ajornanngitsuaqqamik pisiarineqarsinnaaneri ilaquttullu imaluunniit kittorarsimasullu nunamut eqqarneqarnikkut annertoorujorujussuupput taakkua. Aap. Piniutaarsiutinik allanillu eqqakkanik katersinermik aaqqissuusseqqinnissarsi eqqarsaatigaasiuk? Aap. Unikkunnanngilagut. Ilulissat kommuniungallarmalli tassa IABP ataqatigiissaarisuusarnikuuvoq kommunefabrikkilu aningaasaliisoralugit. Kisianni ukioq kingulleq IABP aaqqissugaanik ataqatigiissagaanik ingerlaqqippoq ukioq manna. Taava ingerlaannassuugut, nissiiniaasarneq unitsikkunnanngilarput saliisarnerlu. Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq Aapili Lange, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Uangattaaq qujanaq. Maannalu sammisamut allamut saassalluta ilinniartitsisoq atuartorlu sammissavagut. Tassa oqareernittut allanik pulaartoqalerpugut, tassa ilinniartitsisoq Stina J. Nielsen kiisalu atuartuutaa Aviana Rasmussen, tikilluaritsi. Qujan. Stina, illit ukiut qulit atuarfik Hans Lyngemi maani Nuummi Nuup qinnguani atualeqqaarmata Avianakkut. Atualeqqaarmatali klasselærerinngorsimavutit. Maannalu tassa aasaq manna atuarunnaartussaapput. Qanoq misigisimavit? Eqqumiitilaarpoq taavalu aappaatigut soorlu sunaagaluarnersoq naammassilersoq. Aviana Rasmussen, illit atuartitarinikuuaatit ukiuni taakkunani Stinap. Qanoq ippa klasselærerqarluni ukiorparpassuit inummit ataatsimik? Siullermik soorlu, tassami soorunami eqqumiippoq. Uagutsinnut normaaliugami ataasiinnaavissormik klasselærereqarluta. Taava kisianni eqqarsaatigilerlugu naammassiartuaarnitsinni imaalluta, ukiut qulersuit soorlu ilinniartitsisorereerlutigu qimalerlugu, taava soorlu GU-mi ilinniartitsisorissavatsigit. Taava oqaloqattaarnikuuvoq. Aap. Tassa Aviana atuaqataallu malinnaaffigisimavatit, ilikkagaqarsimassaqaatit. Suut maannamut ilikkagaqarfigisimavigit ilinniartitsisutut kisianni aamma inuttut? Tassa taanna marloqiusatut uanga isiginnavippara soorlu sulisutut professionaliusussaavugut. Taava taanna immikkoortittorujussuusarpara, taanna pikkoriffigivara. Taava massakkut kingumut qiviaqattaarneq taanna soorlu killitsinnaqattaarpoq massakkut, sorpassuit misiginikuugatsigit. Aap. Ukiuni taakkunani unamminarsinnaasut nuannersullu eqqaamasatit suuppat? Amerlaqaat. Unamminarsinnaasarput aqukkuminaalligaangata. Taavalu immaqa aamma soorlu unamminarnerpaanikuuvoq første, anden, tredje klassiminngaanniit nuukkatta fjerde klassimut. Taakkua ilinniartitsisut nutaat. Ukiut pingasut uani nuuginnavinnikuullutik. Taava tassani unammillernarnerpaanikuuvoq ilinniartitsisunut nutaat, ukua amerlasuut nutaat taakku. Taava amerlaqaat. Nuannersorpassuupput. Illit Aviana suut nuannernerpaasutut eqqaamasaqarfigivigit Stinakkullu misiginikuusasi? Soorlu immaqa lejrskolernerput, studierejse, soorlu suliffeqarfinni pulaartarneq, tamarmik misiginikuugatsigit una ilagalugu. Taava taakku eqqaamanerpaavakka. Atualernerpullu. Atualernersoq qanoq eqqaamasaqarfigaat? Uanga qiangaatsiarpunga eqqaamavara naluara sooq. Maannakkut sooq eqqaagaangakku tissigisarpara. Kisianni taamani taava Stina sooq tasiorlugu asserpassuaqarpoq tasiorlugu qungujulerujoq. Nuannertutut eqqaamavara sooq atuaqatinnut taava meerarpassuit ittoorallutik. Tassa malinnaaffigisimassaqaatit inuttut aamma ineriartortut taakku meeqqat. Qanoq ippa? Ilikkagaqaqaanga soorlu assersuutigisinnaavara soorlu kigutaakatattut, kiguteqanngeqaatsit. Ineqigisaqaqqaalersuit, aaqqaqqaalersuit, kamaattut sorpassuit. Misigisarpagut. Sorpassuupput. Aamma tassa paasivara angalaqatigiittarnikorujussuususi studierejsertarsimavusi soorlu siorna Barcelonamukarsimavusi. Taanna oqaluttuarilaarsinnaavisiuk? Ja, tassa katersorujussuarnikuuvugut, angajoqqaat tassani peqataasorujussuunikuupput. Taava tassa Barcelonamukarusunnikuupput, Londoni, Barcelonalu. Afrikalu. Afrikalu, ja. Uagut Afrikami ajorsartuavat. Uagut Afrikami ajorsartuavat. Suu, taava tassa Barcelonaliorpugut. Misigisarparpassuupput. Katersineq taanna immaqa reklamit tunioraanni taakku unammillernarnikuugunarput kisianni tunisisorujussuunikuupput aamma. Tassa katersorsuataarnikuupput. Tassa taanna immaqa pingaaruteqarsimassooq taamatut angalaniaraanni meerarpassuarnik katersilluarnissaq. Suu, taavalu soorlu iluaqutaanikoorujussuupput aamma arlaannik soorlu unammisitsinerit taakkua aamma ajugaasaqattaarnikuugatta tunisingaatsiarnikuupput. Aap. Stina, ilinnut tupaallaatissanngormat takutitassaqalaarpugut. Okay. Atagu pulaartut tassa Stinap kammalaatai takusaqarfigilaariartigit. Stinammi atuartuutiminut tunniusimanera inuttullu nammineq allaat immaqa meeqqamisut pissuseqartarnera Stinamut ikinngutaasut oqaatigaat. Qannaq Qaqortup timersortarfia aqqutaalluni ikinngutut nuannersoq naapinneqarpoq. Arnajaqqap Stina Qaqortormiut najaartugaat 1996-imi takoqqaarpaa. Tassa taqqamani håndbolderiaqqaarami najakka taakku ukiorpaaluit håndboldereernikut tikilluaqqusikkuloorlutik. Naja Arnajarallu ukiorpaalunni timersoqatigiittarput. Sungiusaasorivakka. Arnajaqqallu Najamut tunngasut nuannersut eqqaamaqai. Naja ini eqqiimasoq, nuannaartoq, nuannaartitserusuttoq, sukataallaqqittorujussuaq. Taavalu holdititsillaqqissoq. Aamma sungiusaasorinikuuarput, ynglinginiikkallaratta uagut. Taava Nuummi GM-eriartinnikuuaatigut. Suli ilisarnaatigivaa qiimasorujussuulluni nuannaartorujussuusoq, taava ineqatiminnik qanilaarluni tunniusimasorujussuuvoq. Stinallu kammassua alla tassa Qaqortormiup Monikap ikinngussuani aamma ilisarisimalluartuuaa. Inunnut allanut illartitsineq ilisarnaatigisorujussuuaa, taavalu immaqa soorlu arlaat nikalliallappoq tassa qiimassaalaarlutik illarnermut saatittarparput aamma inuit allat oqartarput. Ilissi marluuleraangassi ilumut anaanaat ilaanni immaqa qasinarikkulartarpaat. Stina Nielsenip ukiuni qulini klasselæreriiffigisaa pillugu kammaasa ima oqaaseqarfigaat. Taanna klasse iperaruminaatittorujussuugaa, nalunngilara aamma immaqa qanigisarillugillu tamaasa immaqa meeqqamisutullu pajaarput pivai. Aamma nalunngilara atuartut taakkua Stinaqartorujorujorujussuupput aamma nalunngilara qujamasuttorujorujussuusoq taavalu ilagiinnavissimanera ilimagivara aamma angusarissaarneranut siunissaanullu qarmaasorujorujussuusoq. Taava angajoqqaat aamma qanimut suleqatigisorujussuuai. Nuanneqaaq taamaattumik kammaqarluni. Qularinngilara atuartuutai ungagigaat. Naja ilagalugu nuannertarnermik. Taava aamma atuartuutai ilimagivakka pissarsiaqarluarsimassasut. Naja tunniusserusuttuugami inoqatiminut. Aamma ilinniartitsisut silarsuaani maligassiuisorujussuuvoq. Tunniusimanera tulluusimaarnarpoq aamma kinaassuserigamiuk nalunngisariffaarillugu tassa taannaffaariivoq aamma nalunngilara arlallit ilisarissagaat taamaatiginera. Aamma qujamasunnarpoq ilaa taamaattunik peqaratta aamma taamaattut pisariaqartipparput. Kammalaataasullu ajunngitsumik kissaasipput. Naja, pikkoreqaatit assut. Nuann'. Naja, Stina. Asavakka, aamma kammagivassavakka. Aammalu uaguisarnerput nukittorsaataasaqaaq, aamma iluaqutaasaqaaq. Ajunnginnerpaamik kissaappassi tamassi. Stina, qanoq ippa? Taama tupaallatsinneqarluni. Ukua ilivakka attortilaarnguatsiaravit. Pikkunaq, tanngannak, qujanaq. Ilimagiinngikkaluarpit? Ja. Ullumi Monika allaqatigivara. Unnuusussavit? Akinngilara, iluamik akinngilara. Uanga oqarnaveersaartaqattaarlunga. Atagua assiliinassammanga. Yes. Aviana, Stina kammaata oqaasii ilisarisinnaavigit Stina pillugu? Ilami soorlu kaffisoriartarpoq mikisuullutalu tamatsinnut. Apersortikkatta aamma tamatsinnut takkuppoq. Soorlu nalunngilara qanoq oqaasii ilumoortut. Tunniusimasorujussuuvoq. Stina, qanoq ippa taamatut aamma atuartuutinniit taama tusarluni? Tassa immaqa ilinniartitsisut tamaasa taanna neriuutigisinnaavaa atuartuutimiit taama oqarfigineqassallutik. Kisianni pingaarnerpaasorivara soorlu ilikkartitsinissara aamma taakku oqaatigisaat eqqorpasipput. Nuanneqaaq, qujan. Qanoq atuartuulluni ilinniartitsisumik attaveqarluarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva, Aviana? Atuartutut ilinniartitsisumut attaveqarluarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Immaqa soorlu koncentrerernissamut tamakku aamma iluaqutaasarput, ilinniartitsisut nalunagit qanoq ittut tapersersorluartaraatigullu nalunagu. Taava suliaqarnissamut nalunannginnerusarpoq. Illimmi Stina, ilinniartitsisutut angajoqqaanullu atuartunullu misilittagarilikkatit maannamut ingerlateqqissagukkit qanoq oqaluttuarsinnaavat? Immaqa oqarusussinnaavit? Qanoq ingerlateqqissanerikka? Tassami soorlu isiginnaartut eqqarsaatigalugit illit massakkut maannamut misilittagarilikkatit. Ila ilinniartitsisutut angajoqqaanut meeqqanullu misilittakkatit eqqarsaatigalugit. Ilinniartitsisuulluni ila ima atuarfeqarfinni sulilluni pingaseqigisat inissisimasarami soorlu ilinniartitsisut atuartut angajoqqaallu suleqatigilluaraangamik suliaq oqinnerujussuusarpoq. Taanna misigikkuloornikuuara uku atuartikkakkit. Ukiut 17 ilinniartitsisuuvunga. Ukiut arfineq-marluk Askimiippunga, taava Atuarfissi Slynge ammarmat uku aallartillugit. Taava ukiut qulit. Taamaammat taanna attaveqaqatigiinneq pingaartorujussuuvoq. Misigisimavunga soorlu første klassiminngaanniit aallartikkaluarama nalunngilara qanoq ingerlassallunga. Taama. Aajuku asserpassuit tassa nuisaqattaarput. Oqaluttuarujoorusukkussi una sumiillusi? Barcelona Montserratimut qaqillaratta. Tappavut kalaaliingaaratta sukkasuukulummik qaqigatta. Naalli brokkeqattaaruni, kinamit brokkerinnginnerpaava. Suu. Immaqa tassa taakkuupput apuuteqqaartut. Yes. Imaattorpugut, arsaattunut isiginnaaratta nuannertorujussuuvoq aatsaannguaq takutitaa. Kikkut unammisut? Barcelonalu, Real Sociedadiusassuugut. Barcelonakuluulerluta. Tassa ammarmalli atuarfik nutaaq illit tassa malinnaaffigilerpatit. Immaqa aamma arlaatigut taanna immikkooruteqarsimassooq atuarfik nutaaq ammartoq taavalu meeqqat aallaqqaataaniit malinnaaffigalugit. Tassa atuarfik ammarmalli, taanna Atuarfik Hans Lynge naatsorsuutaavoq syvende klasse tungaanut. Kisianni aallartikkat malinnaarsivoq iseruminarami, nuannerami, suleqatigiinnertut nuannersorujussuugami. Taava ilusilersupallannerput taanna naqqaniit suna tamarmi aallartipparput. Assut taanna nuannertorujussuuvoq suleqataaffigalugu. Taamaammat una immaqa uummateqarfigerujussuariga Atuarfik Hans Lynge. Aap. Naggataata tungaatigut Avianamut apererusuppunga, siunissami sunngorniarusuppit? Assigiinngitsorujussuupput, nikeraannaavippoq sunngorusunnersunga, kisianni soorlu inunnik imaattoq sullissaqarusuppunga, immaqa sygeplejerske eller tamakku missaanni tungaatigut. Ja. Pissanganaq. Ingerlalluarnissannik kissaappakkit. Qujan. Qujanaq maanga pulaarsinnaagassi. Tassa massakkut naluttarfimmi Malimmi pisunut ikaarsaanngajalerpugut. Stina Nielsen Aviana Rasmussenilu qujanaq unnuk manna pulaartorisinnaagatsigu. Nalunnermik ilinniartinneqartut aamma killiffissiorneqartarput, tamanna pisarpoq unammisitsinikut. Nuummi naluttartut peqatigiiffiat Sapaatip akunnerata naanerani unammisitsimmat suleqaterput Noah Mølgaard malinnaavoq. Nuummi naluttarfimmi Malimmi ulluni pingasuni unammiuaarneq ataasinngornermi unnukkut naammassivoq. De må meget gerne gå ned til courtroom. Courtroom er nede ved dampbadet. Ukioqqortussutsini arlalinni unammisoqarpoq aallartersaat Syslangimik taaneqartartumik puttaquserlutik unammillutik. Sungiusaasoq Jonas Stetzner naammagisimaarinnilluni oqaluttuarpoq naluttartut pikkorinerit arlallit kingullermik pitsaanerpaaffigisartik qaangerlugu klubbiminni rekordileeqattaartut. Taakku ilagaat Sissu Petersen naluttariaatsini assigiinngitsuni siuariartorluartoq. Sissu naluttariaatsimi nammineq toqqakkami, tassa frisvømningimi, ima siuariartortigaaq ukioqatimini 2022-mi Danmarkimi pissartanngorniunnermut anngunnissamut piumasaqaat angoreerlugu. Nalunnermi unammisaqattaarnermi naluttariaatsini isorartussutsinilu assigiinngitsuni pitsaanerpaaffini Sissu Petersenip arfineq-pingasoriarluni pitsanngoriartippaa. Taamatuttaaq Ellen Jeppesen qasersunik naluutilik naluttariaatsini isorartussutsinilu tallimani pitsaanerpaamik angusarisimasaminik pitsanngoriartitsivoq. Ataasinngornermi unnukkut aamma pissangatigineqarpoq politiini inatsilerituup Agnes Møllerip nalunnissaa. Tassami nunani tamalaani Politiit Kattuffianni ilaasortat Europami pissartanngorniunnissaannut anguteriassalluni piareersarpoq. Jamen, jeg har fået lov til at træne med svømmerne på Nanoq-holdet. Naluttartoqatigiinni Nanormi sungiusaqataanissamut periarfissaqarnikuuvunga Jonas Stetzner sungiusaasoralugu. Allanik naloqateqarneq iluaqutaallunilu nuannersorujussuuvoq. Tassami nalullutik aallaannaqaat. Angutit arnallu akuleriillutik unammeqatigiipput, imaannaanngitsunillu Agnes Møller malitassaqarpoq. Tassami Sissu Petersen tassani unammeqataavoq, ilimagisaareersumillu siuariartulerluni. Jamen, jeg skulle have ramt 5 minutter og 12 sekunder, og jeg ramte 5 minutter og 16 sekunder, så jeg mangler lige. Piffissaq anguniagara tassaagaluarpoq minutsit tallimat sekundillu 12. Piffissarli atugara tassaavoq minutsit tallimat aamma sekundit 16-it. Tassa sekundit sisamat amigaatigilaarpakka angussinnaanissannut. Maanna suli qaammammik ataatsimik piffissaqarpunga tamatuma angoriarnissaanut. Politiit Kattuffianni Europami pissartanngorniunneq novembarimi Ruslandimi Moskvami pissaaq. Anngunnissarlu tassa aggustip qaammataani qulakkeereersimasussaavoq. Inuusuttuaqqat naluttartut eqqarsaatigalugit maanna piareersarneqarpoq nunarput qimallugu nalukkiarnissaq, tamanna siorna piffissaqarfigineqarnikuunngimmat. Sungiusarnerinnaq pinnagu allamut nikilaarneq sungiusarusussutsimut kajumissaatitut sunniuttartoq sungiusaasut malugineqarpaat. Naluttartut taamaalilluta takusaqarfigereeratsigit isiginnaartitsisartunngorniat silarsuaannut saassaagut. Tassa massakkut pulaartoraakka Malu M. Lynge kiisalu Camilla Mølgaard tikilluangaarit. Qujan. Isiginnaartitsisartunngorniarnissinni atatillugu inaarutaasumik suliaqaqqammerpusi. Qanoq ippa ilinniakkassinnik naammassinnilerlusi? Kiisami. Uanga ukioq ataaseq atuariarlunga, ukioq ataaseq pausernikuugama, taavalu atualeqqillunga. Taamaattumik qilanaarsuataarpunga naammassinissannut kiisami. Camilla, illimmi? Pissanganaq, ullut kingulliit uanga misigissutsisarpassuit misigaakka. Qilanaarnarlunilu, unganarlunilu atuarfik. Ilinniarnersi qanoq ingerlasimava? Suna tamaat immaqa aqqusaarparput. Uanga taamani misigivunga. Inuttut ineriartornerit, imminut ilinniarnerit, isiginnaartitsisartutut ilinniarneq. Sorpassuit. Suna puigunaatsorsiaraasiuk? Uanga immaqa ataqatigiinnerput, atuaqatigiittut. Pingaartissuarpara ila suleqatigiinnissaq kisianni aamma soorlu. Tassami pingaarami ila ataqatigiinnissaq atuaqatigiit pillugit, ja. Illimmi, Camilla, qanoq? Apeqqummaa qanoq. Qanoq puigunaatsorsivisi? Eqqarsaateqarsinnaanngilangaluunniit amerlangaarmata. Ja taanna soorlu Malu oqarneratut ataqatigiinnerput, ilinniarniarutta ataatsimoortariaqarpugut, ullut tamaasa suleqatigiittarpugut, imminullu suliaraluta ataatsimoorniarlutalu. Ja. Kulturi pillugu immaqa uanga initunerpaavoq. Pissarsiaqarfigerujussuarakku kinaanerlunga taanna siulikka pillugit. Ilinniarnersi aallartinnera qanoq eqqaamasaqarfigivisiuk? Uanga eqqaamavara nalorsarsuarlunga. Qujanartumik Paaliit ukioq ataaseq ilinniareernikoq atuaqatigivarput. Taava tassani toqqissisimarsuarpunga peqataammat. Nalorsarnarsuarpoq siullermik. Illimmi? Ja, uanga aamma taamatut misigivunga soorlu. Malugisinnaavara takusinnaallugulu qanoq inuttut ineriartortigisimanerlunga. Attortinnalaarpoq aamma sakkortunikooqimmat. Aamma isiginnaatitsisartunngorniarluni taamaammat misigissutsit amerlasuut atorneqartaramik. Tamaviisa. Immaqa isiginnaartut arlaat isiginnaartitsisartunngorusussinnaalluni eqqarsarpoq. Oqaluttuarilaarsinnaavisiuk qanoq ingerlasarnersoq? Ullugut assigiiaarneq ajorput. Aamma apeqqutaasarpoq sulerisarnerluta ila, assigiinngitsorpassuusarput assersuutigalugu uaajeerneq, sapaatip akunneri ataaseq sammivarput taava soorlu skemaqanngilagut imatut qanoq taasarpaat. Soorlu qaammatikkaajusallugit imaluunniit sapaatip akunneri marlukkaarlugit skemaliortarput. Soorlu apeqqutaasarpoq workshoppit suut atussanersut, ilinniartitsisut kikkut, apeqqutaasarpoq. Taava allanngoraannaavittarput, nalusarparput qaammatit tulliat sussanerluta amerlanertigut. Pissanganartarsimassaqaaq. Maannakkut tassa inaarutaasumik isiginnaagassiaq ataqqinartunnguamik taaneqartoq isiginnaartitsissutigisaqattaarparsi. Qanoq taannaatsunnguamik oqaluttuarilaarsinnaavisiuk? Tassa timmisartortartup misigisaminik oqaluttuaa. Inummik naapitsinera, inersimasut meeqqallu silarsuaat pillugit. Taanna ilaqutariinnut tulluarsagaavoq. Inersimasunut soorlu oqariartuuteqarpoq torrattumik kisianni aamma soorlu nuannerluni meeqqanut. Ja. Isiginnaagassiaq erniinnaq tassa takusassarput, sungiusarassiuk timi atorlugu takutitsinniarneq qanoq issimava? Uanga taanna immaqa sakkortunerpaaq ilagivaat timi atornissaa. Tassa timimi uanga isumaqarpunga toqqissisimasariaqarpoq. Taanna aamma ilinniarparput ilinniarnitsinni. Tassa toqqissisimanissaq taanna timi atorlugu, misigissutsit atorlugu inunnut saqqummersinnaaneq. Inuttamullu aamma iserniarneq. Soorlu uanga inuttaaffik pingasuugamik. Taava una soorlu inuttamut iserniarneq ilaanni ajornakusoorsinnaasarami. Taava pingaarpoq ila soorlu piareersarnissaq. Ja. Ja, uterfigeqqissavassi. Tassa Nunatta Isiginnaartitsisarfiani isiginnaartitsisartunngornianut soraarummeertussanut ilitsersuisoq Vivi Sørensen maanngaanniit aamma ornipparput. Taassumalu ilitsersuinini immikkuullarissutut isigivaa. Piffissaqanngilanga. Tassa inersimasut taamanna oqartaramik. Uuma ilitsersukkama massakkut allaanerussutigivaa kalaaliinnaalluta suleqatigiikkatta, kalaallisut oqaaseqartuinnaalluta qanimut suleqatigiikkatta, alutornartorujussuuvoq, atisaliortartoq, kalaallisut oqaluussinnaallugu qullilerisoq, ima, taavalu aamma assistenterisara, ikiorterisara aamma. Tassa kalaallisuinnaq oqalussinnaalluta. Qangami malugileriasaarlugu. Kalaallisuinnaq oqaluppugut. Ataqqinartunngooq tikitaani siullermi 325-miippoq koruuni. Ilitsersuisuusullu isiginnaartitsisartunngorniat soraarummeerutissaminnik takutitsinissaminnut piareeqqanerarpai. Ja, aatsaaginnaruna ullaaq manna imaat meeqqanut isiginnaartitsigamik. Taava tamatuma kiisami ima anginerulaaq aggeramik. Siullermik meeqqanut isiginnaartitsigamik mikinerugamik. Taava soorlu ersillutik taamatut. Taava massakkut ullaaq manna illaqattaarlutik ilaallutik periarami malugisinnaavara isiginnaartitsisartut soorlu pissatsisimaalaarsimasut taavalu qanoq immaqa piareersimasutut misiginerullutik. Qanoq aamma dronningi peqqaaniatsaassavit? Isiginnaartitsissutaasoq ataqqinartunnguaq Qeqertarsuarmi juunip ulluisa 23-anni Ilulissanilu juunip ulluisa 26-anni takutinneqassaaq. Ukiorpassuarni aatsaartumik takusimanngilanga. Vivip meeqqanut isiginnaagassiamik aatsaat ilitsersuisuulluni misilippaa. Taamaattorli suliani alutorivaa. Kisianni nuanninaarsuataarpara meeqqanut, meeqqat silarsuaat, meeqqat paasinnittariaasiat. Taavalu una isiginnaagassiaq inersimasunut isorinninnerugami. Soorlu meeqqanut isiginnaagassiaavoq kisianni isertortumik inersimasunut. Soorlu imaalluni inersimasuut ulapippallaarpusi, imaat immissinnut pivallaarpusi, ila soorlu oqaqattaaginnaavikkami inersimasut eqqumiillaraangamik. Taava soorlu uanga imaappunga, inersimasunukua imaat eqqaamasariaqarara qamuuna iluk meeraanertik. Isiginnaartitsisartunngorniat tallimaasut ukiuni marlunni ilinniareerlutik isiginnaartitsisartunngussapput. Nunatsinnilu isiginnaartitsisartutut sulilernissaat Vivip isumalluarfigaa. Nuannersuataarput assut imaat alutornarput ukua isiginnaartitsisartussat nutaat, nunatta isiginnaartitsisartussai ila, generation nutaaq, malunnarpoq nukittuut, arnat nukittuut, nammineq isummertartut, sullarittorujussuupput malugisinnaavara pimoorussillutik, alutorsarpunga. Ukiulli arfinillit matuma siorna tamanna allanngorpoq. Saharap inoqajuitsuani timmisartorlunga ajutoorama. Nuanneq, aamma ilitsersuisusi oqaasii qanoq ippa tusaallugit taamatut? Uanga attortilaarpunga ima. Uppernarsiallappara tassa naammassilerpugut. Aqaguagu. Ja. Pissanganikuugatta taavalu soorlu ulluni kisitsinikuulluta aqaguaguunnanngortoq. Uummatiga kassuttorujussuuvoq pissanganermut. Massakkut tassa taanna aatsaannguaq takusarput isiginnaagassiaq ataqqinartunnguaq meeqqat atuarfianneersut, atuarfianni takutillattaalereerparsi. Qanoq meeqqaniit tiguneqarpa, qanoq maluginiarpisiuk? Vivip oqarneratuut, malunnartorujussuuvoq qassinik ukioqarnersut. Uku minnerit, immaqa aamma oqaatsit, soorlu qanoq anginerulaat paasisinnaasaannik, qanoq taasarpaat. Paasinarneruvoq. Angajullermut. Taanna oqaatiginiarlugu. Uanga malugisara, meeqqat paasisinnaagaat una isiginnaagassiaq. Soorlu takutitsinitsinni inersimasut eqqumiillaraangamik akerrattaramik. Ilaa. Taanna uanga nuannareersuarpara. Taava taanna aamma oqariartuuteqarnera. Inersimasunut oqariartuuteqarpoq kisianni aamma meeqqanut, qanoq, aliikkusersuinerulluni. Qanoq taanna isiginnaagassiaq pissarsissutigineqarsinnaava isiginnaarianut? Oqarpoq ila ilaqutariinnoortuusoq. Misigissutsit immaqa tamangajaasa atorneqarput uani isiginnaagassiami ilisarnartut, Soorlu illarnarpoq, immaqa aamma attortinnarluni, ja, pissangagivara aamma sumik takutinnissaa. Arfininngorpat sapaatiuppallu. Ja. Maani Nuummi. Aap. Tassa isiginnaagassiaq taanna kikkunnut tamanoortuuvoq. Arlaatigut immikkuullarissumik misigisaqarpisi taanna suliarinerani? Oqarpoq aamma ilaa arnaannaavusi isiginnaartitsisartutut naammassisussat. Qanoq arlaatigut ilissi maluginiarpisiuk tamanna? Naluara. Uanga aamma naluara. Eqqarsaatigivallaanngilaq. Immaqa aamma sungiusimanermik. Ila ukiut marluk arnaannaalluta ilinniarnikuugatta soorlu inuttat, angut, qanoq taasarpaat, angutitut isiginnaartitsineq sungiusimangaaratsigu immaqa soorlu eqqarsaatigivallaarnaviarparput. Atisasi aamma immikkuullarissorujussuusoq takusinnaavagut. Qanoq ippat? Tassa imaattornikuuvugut, atisalersorneqarnikuuvugut soorlu isiginnaartitsisartunngorniat soorlu ilagut, arlalinnik inuttaqarpoq soorlu Malu. Taava inuttaq ataasiinnaavoq. Taava immaqa taarseriaannaanissaa aamma taakku. Ima grønkustumeqarpugut tamatta. Taava soorlu uanga inuttakka pingasuummata soorlu arlaannik atiseriaannaallunga soorlu. Torrattorujussuupput ima atisaliortorput Paarnuuna pikkorittorujussuuvoq nuannareruloorpakka uanga. Kostume. Angallattussanngulerparsi sumununa takutinniarissi? Qeqertarsuarmut taavalu Ilulissanut. Takutissavarput. Ajunngippata pissutsit. Peqqutaassaaq. Ja. Taamatut naammassigussi aqaguagunnguaq isiginnaartitsisartunngussaasi. Qanoq siunertaqarpisi taava sussavisi? Uanga takorluukkanik ulikkaarpunga, filmiliornerup tungaatigut, isiginnaagassiani allanneq. Pingaarnertut immaqa erinarsorneq, taanna qimaqqasorujussuunikuugakku ilinniarninni. Taava massakkut uterfiginissaa qilanaaraara. Takorluukkanik ulikkaarpunga. Uanga eqqarsaatigivallaarnikuunngilara kisianni ammavunga atassami soorlu periarfissat tamaviisa ammaffigivakka. Yes, tassa aallakaatitsinerput naanialissavarput unnummut pulaartutsinnut Nuunu Pintsarimut, Stina Nielsenimut, Aviana Rasmussenimut isiginnaartitsisartunngulivissunullu Malu M. Lynge aamma Camilla Mølgaardimut qujavugut. Ilulissaniillu aamma toqqaannartumik oqaloqatigisatsinnut Aapili Langemut qujalluta. Qilanaartuutigalugu oqaatigisinnaavarput Illeq sisamanngorpat aallakaatinneqalerpat Ilulissaniit toqqaannartumik aallakaatitsisoqassammat. Upernaaq maannalu Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqartoq kingulliussalluni. Ilaatigut sammineqartussaapput Ilulissani Kangiata Illorsua, aasaanerani qimmiuteqarneq takornariaqarnerlu. Isiginnaarluassamaarisi sisamanngorpat takussaagut, unnussiorluarisilu.